Takulandirani programu yathu yalero ya Cruise 5. Lero tikucheza ndi a Isaac Jomo Osman. Iwowa ndi kansala wa dera la Bangwe Mthandizi, kuyimira chipani cha DPP. Koma kupatula pamenepo ndi zambiri, ndi 5 in 1, 5 in 1. Tikuzokamba kuti Jomo wa ndale, Jomo wa bizinesi, Jomo wa mpira, Komanso Jomo Gamba, Ayi. Jomo wachifwamba. Aya, ah, tinganezo kuti Jomo, pali Jomo. Sindikuziwa inuyo munthu omwe ngumfuna ndikuti. Ndikufuna onsewo, ingondiuzirani, ndikokakandala mushopu basi, ndizingotola kuti ndileka Jomo, ndileka Jomo. Koma dzina lileni ndi chani lapansonkho? Isaac Osman. Isaac Osman. Imran. Tsopano okuti ndi Imran? Yeah. Isaac Osman Imran. Yeah. Oh, labambo ndilili pakati pa Osman ndi Imran? Alabambo anga ndi Osman. Agogo anga ndi Imran. Oh, ndekuti ndinu Msilamu? Yeah, weniweni. Oh, kobadwira ndi kukulira nkukhala kuti? Kumangochi. Oh. Chichawo mayankhula? Eh. Bwinobwino ndithu. Eh. Timva zinthu lero, komatu ndi mashini ili pamene mwakhalapa ndi makejiza ngati amene ayi wake ndiyosavuta, ngomukhalira munthu mututu basi ya. Aya. Eh? How many kgs? Nthawi imene ndimalemera 153 kgs. Ish. Apapa? Panopa sinayezese because ndibe. Koma suli mwachitosintha kwenikweni tu yani, kapena sikelo yoti ikhoza kuyesa imasowa. Basi. Anthu amene sakhala ku Blantyre amene sangadziwe kuti Mtopwa imatchuka ndi chani, anthu amene akutali kutali kuti adziwe kuti mkulu amene anali batima pano udzitchula kuti Mtopwa 1, Mtopwa imatchuka ndi nkhani yanji? Mtopwa akalekayi kumatchuka tikanira zawo zachisembwerezi, zokuba, ana ovutisa ngati ana amaskini town. Ndikazindanso komwe kanayandikira kwambiri town ya Limbe. Moti nthawi imeneyo imati ka 3 minutes wafika kale Mulimbi. Nthawi imeneyo timadusa kuzera ku railways kucha. Panali shortcut pene. Yes. Ah, so Mtopwa 1 ndiyoti pali Mtopwa 2, Mtopwa 3, Mtopwa 4? Aya, Mtopwa alipo mmodzeka. Mtopwa 1 basi. Eh. Ndi 1 ifo chani, osangoti Mtopwa basi? Hayi, basi nangosankha kuti ndikhale kunena wakamabwera ayizasankha kukhala 2 kapa 3 kapena chani. Koma mpaka pano sanapezeke even Mtopwa 2 ya? Ayi, sakupeza, mwina kubwera Mtopwa 10. Atati abwere munthu Mtopwa 2, akwene upempha kwa inu Ayi, kuti ndi ndikufuna choice kukhala yake. Mtopwa 2, kapena mudzangomva kuti kwabwera Mtopwa 2? Ndi choice chake ndimene angazafunire iyeyo. Kubadwa, kuti mwana wabadwa Isaac, anabadwira kuti? Mwati kumangochi? Kubadwa kwambiri, Isaac anabadwira ku Zambia. Oho. Yeah. Okay, makolo anali kumeneko? Eh, anali kumeneko kunchito. Amachita chiyani? Ineyo mayi anga anabadwira ku Zambia, bambo anga anabadwira kuno. Koma mayi anganso makolo awo anachokera ku Malawi kuno. Maziwa anthu achiyawo. Yes. Ndiye makolo awo amayi anga atapita ku Zambia, bambo anganso kuno after life imene alili mbuyo mwanagazi zopita ku Zambia, anakakumana ndi mayi anganso kukwatira. Oh. So ku Zambia munakhalako ndithu kukula nkumaona kuti ayi, ndine munthu, zinthu zimakhala chonchi, kapena muli mwana munabwera kuno kumalawi, zinakhala Of bwanji? course ndili mwana, komabe ndikuziwa kuti ichi nchabwino, ichi nchoyipa, komabe ndili wachichepere. Ndipomwe bambo anga, chifukwa bambo anga ndi mayi anga anasiyana, ndipomwe bambo anga amabwerera ndi banja lina kuno ndi ana awo ena. Ndiye mu family yakwathu anachuza ine kunditenga kuti ndibwere kuno. Oh. So kukula kwenikweni wakulira kumalawi konko? Yeah. Ku Zambia munakhala kuti matho yankhula ziyankhulo za ku Zambia, kapena kungobadwa uli mwana basi nkuchokako? Ndimayesera, ndimamva, ndimathanso kulankhula. Mmathopitako kudakali family kumeneko kuti mathopita? Sisters anga, ma uncles anga ali umeneko. Anime munenera mwende kuti kwanu family yanu ino khaya ikulu fane, ndeti madala anakwatira amayi inu, kenakonso anthu enaso? Kwathu ya Zili bwanji? almost 20. Timu yampira kukwanirana. Abenchinso pomweponso? Ni squad. Akochinso kukhalaso pomwepo, technical team ya family imodzi 20? Yeah. How? Basi bambo anga, anthu achiyawo. Even pomwe ankakwatira amayi anga, kunali anali kuti ali akazi awo, mayi anga anali mayi ang'ono, komabe by then ibe anali kuti mwina ndi mwinaso. Aya, mpaka ali kugwira ntchito. Nde ine So oziwana pene kuti ipo 20, ndiye usaziwa mwina ndikupitiriranso. Akukumana naye kuti uyu imene akuonekera uyu akozokhala. Ati kukhala bale wake sizikatheke kuti tinangofanana chochiya. Pena tukaziwa titakula kale, mwina iwonso atakula bambo, mwina umatiuza kuti, ah, you know that lady ndi sister wanu. Ah, zukhala bwanji, musanabadwe ndapanga pompa. Even ku Zambia ko, because bambo anga anali woyendayenda, tikafika muchipata ati ndi sister wathu wina wake wakuchipata. Tanziwanso titakula. Ku Zimbabwe we had a brother, ali ku South Africa pano, wa ku Zimbabwe, wamkulunso pa ine, yeah. Koma mmadziwana, timalankhulana chanchani? Alankhulana ndikuzanazo. Tsopano mutabwera kuno ku Malawi, munakulira kuti? Fa kumudzi ndi kuMangochi, koma amene munenaso kuti Okay, bambo anga ananyamuka because uMangochi, ku Zambia anali munthu wa business. Anafikira ku Mangochi pa boma, pa Mtali Wanja. Ndiye pene pachabe ndi pomwe kukulako nditafika kosuka msingo kena. Kwambiri ineyo ndakulira kuno Blantyre. Kuti muchoke ku Mangochi kubwera kuno ku Blantyre, chinachitika ndi chani? Basi, life imene maonera amene makhalira ndineyo, maganizo anga sindimasangana mmene makhalira. Umadziwa kuti sometimes when you are staying ndi mayi ako kuti osakubereka, panalibe ka favorism kena kache kwa azibale anga. Isidi nthani ache malo moti ndipite ku school, mwina amati ndituma kuti ndikapange business, maona, pomwe azibale anga ena akupita Apita ku school. School. So it was ndinatopa ndi life. Mwina bambo akabwera pakhomo, ndiye kuti ripoti yomwe ingabwere painepopo ndi ya Isaac. Zoyipa zokhazokha za Ehe, za Isaac. Ndiye madala akafika, mwina ukukumenya, mwina ukutani, koma ndimaona kuti unali mdaliso because anandilera kuti ndikhale strong. Ife akanakhala kuti akundilera mmene amalelera azibale anga ena, kuzafika nalero bwezi mwina ndili munthu wofowoka kwambiri, osalimbikira ena. Ndiye sukuluyo zinayenda bwanji kumeneko kumene amakutumani kuti muzipita Skulu ineyo sinimabisa, sinapange kwambiri za skulu. Because mazuwa ndili mwana kuti wamu ghetto basi. Za skulu izi sikwenikweni. Mwina ngati tikupangako, tikupanga panopo pomwe tikukula, mwina umatha kuzindikira kuti apena pacho mazakhaliratu bulutu. Sizingayendera. Simakhala bwino. Tsopano kufika kunoko kuti moyo ukuyamba tsopano, zinali bwanji? Because it must have been tough. Munali ndi zaka zingati, mumatha kukumbukira? I was young. Eri kamfana ndithu. Ndithu. Kungolimba mtima kuti I think munafikira kwa achibale kapena zinakhala No, bwanji? Kunoko sindimadziwanso kuti ndikupita kuti. Kungonyamuka. Ndimangomva kuti kuli Limbe, sindimadziwa kuli Blantyre ndi Limbe. Ndimangodziwa kuti ndikupita ku Blantyre. And ndimakumbukira kuti minibus omwe ndinakwera, munthu amandidziwa, ndalama omwe ndinalipira minibus imalekeza muzomba. Koma munthu anandiuza kuti, amwene, chifukwa ndimakuza ndikakusiyanibe muchani? Mu Blantyre. Mu Limbe. Oh, mu Limbe. Ine ndimati ku Blantyre, iye amati iyayi, ife timalekeza ku Limbe, sitimakafika kuchani? Blantyre. Blantyre. Ino ndiye kutiso kumene? Ine ndafika mu Limbe because mmene ndakuza kuti mmene anandirerera ineyo, sanandirere ngati ana ena ache okula mofewa. So even nditafika mu Limbe, chifukwa ndali kuti ole ndili wang'ono, ndali mwana wa look sharp, wodziwa zoti kuti ndikhale opepera pabe chinecho singada chingayende. Ndakula, ndatha basi. Nthawi imene inali yoti komwe ndikupita kuchomwe nditaone ndichiti chomwecho. Ndi chomwecho. Ndi survive panopo basi. Ndafika, wandisisa munthuyo, wandifikisa mu Limbe. Ukumbukira mu Limbe tinali ndi park komwe kunali old depot, pomwe amanga Pacific Building, kumene kuchani komwe kumafikira pa minibus ochokera ku Mangochi. Ali mphwanga. Munthu anangondiuza kuti, amwene, mwafika. Limbe. Ku Limbe kuja nditi ndi ino. Ino tsikani mu minibus. And I remember that time mtumba mwanga ina 10 kwacha. Mtumba mwa ine. Zaka ziti kodi zimenezi zimene zikuchitika izizi? Munali mu ma 1990 chakuti. Yeah. 10 kwacha pathumba. Ndi Wafika 10. Mu Limbe, mwana wa Mangochi. Ndafika mu Limbe, naganiza kuti ah, fika. Ndanyamula kachikwama kanga besumalepera ka blanket kanga, sindikuziwa kuti ndikagona kuti. Ndafika mmene munja. Ndintero ndangofika mwa mavenda, umaziwa mavenda nthawi imene ijayo. Ndapempha pa munthu wina waja, amwene, ndikufuna ndipemphe nawo ndisungise kachikwama kanga. Anandisungira. Ndaona anthu ena ache, chifukwa pomwe ndili kumangochi nthawi ina ache anthu ndimagulisa freezers. Kwathu amandituma akagulise freezers. Nafunsa anthu, freezers maoda apati? Anandiuza kuti, ah, mwene, timaoda pakuti pakuti. Ndinamva pamene chokafufuza Swani, kunali Swani. Swan Freezers. Timapigula firiko aja. Ndinapigula mapaketi atatu. Aswani. Aswani. Nditeni kwacha icha. Nditeni kwacha icha. Utsala kwani kwacha. Bar. Wayapika moyo wa town. Ndi mapaketi atatu a Swan Freezers. Kutakata takata ma minibus mucha. Ndima wagwa, ndilowera kuti? Amaziwa mwana kuti ndakuwuzani mmene. Magobo mukwadziwa. Sindavutike, nangoti, ah, magayi, ndatenga chikwama kanga kuyang'anayang'ana. Ndiye kalekale mulimbi muja munali moti kodepo omwe ndikunena msika umafika usiku chamma 7. Usiku wogulisa zokudya chancha. Akuyenda ndithu. Ehe, ndagulisa gulisa, kenaka ndikuona ma azilonda aja mabenchi, mavenda akachokachoka amazusa mabenchi amene aja. Ine ndagona muti mumene mene kungodzipinyira kucha kwa benchi. Malonda basi, amwene, basi kugona pamene paja pamakatoni. Tagonapo mmene uja, life basi, mawa kucha. Kudzuka. Thamangaso kasungisa kachikwama kachi. Ngati sungirika chikwama. Kenaka Pa dziko lapansi apa mukamati ndili ndi katundu, manena kachikwama kachikwama kamene kangako, kunalibe kwina kulikonse. Kuti ayi, ndasunga zina kwina. Tu. Ayi, moyo wanga Kenaka, wonse uli mmenemo. Life ikuyenda choncho, kunapezeka ngati kulilwezi, kumbukira kalekale kulilwezi kumabeba anthu ochokera ku Nsanje kuti amafikira kumene kuja. Ndiye anthu ochokera kuna Mitambo, Chiradzulu, ogulisa malonda masamba mulimbe muja amagona kulilwezi kuja. Ndiye inenso ndakazipachika kuti kumene koko. Kulilwezi kuja. Pano pakumachitika zinthu pa. Timagona kumene kuja choncho. Time imene even sugar wa Illovo amafikira kumene kujako. Anthu amakatengera kumene kujako, amati akafika pa train kumatengera kumene kuja, amakagulisa. Fe tikagona kumene kuja, kukagwira timaganyo chonchicha. Ndipo mwazanga ina anali apo, kodi iwe timangokuona kubwera uzagwira timapisi weke, umagona kuti? Ndimauza, ah, inu mtawuni muno mukudziwa zochitika basi. Ah, sitiuze komwe umagona basi, madzulo ndimazemba azanga. Ha, basi wabvunyiza kupasi kwa benchi. Ehe, basi. Nkhani ino ndi imeneyo, mlendo wathu mpulogalamu ya lero ya Cruise 5, Isaac Jomo Osman Imran. Maine nawo inu simmadziwa yayi, mwadziwira pano. Ntopwa 1 ndamene tikucheza naye. Mmakonda nyimbo tu kwambiri, timakutsatani, maoneka kuti muli ndi vibe ina yake. Ineyo chifukwa ukuona thupi langa limaoneka choncho, no stress. Okuti nditendero umenewo, eh? Ineyo izizi zomakhala anthu ndikukhumudwa, ine simpanga nawo. Mtendere, kusowa nawo mtendere kuti nditani nawo mtendere ine wachulukitsa. Basi tu basi, ndikakhala kulaiva basi. Basi, moyo wanga ndi wachoncho basi. Nyimbo number 1 ikhala nyimbo yanji? Part of Life. Komano mwina timve kuchokerano kwa munthu first hand, life imene imakhala mmene mujamo. Ndikuona ngati si life yophwekatu yayi. Fo apapa mukunena chonchi foti pano zinayenda, komabe aya mwene pogona pomangodziwa kuti pamene ndipezekepo ndi pomwepo, ndigona pomwepo, ndi nthawi ya mvula kaya chani, yainokhala life ya tough kwambiri. Life inali life yovuta. Eti. Pena umenyedwe, pena ulandidwe ndalama, mwina wapeza ndalama, wina wache kungobwera zakulanda. Olanda kumakhala ndani? Madolo, chifukwa town ine yonse imakhala ndi madolo anthawi imeneyo. Madolo? Kunali madolo anthawi imeneyo. Ndiye ngoti iwe tabwera kuno. Ah, ah, mata wa ndiponso maswana anthu sawatha kubisa ndalama. Ine ndikozobisa ndalama, iwe kundisakasaka usandipeza nayo, koma ndalama ndili nayo. Cha moyo umenewo, chifukwa koma zoti ndikangosiya ndalama yanga poyera, tikakumana ndi madolo aja atilanda. Ndiwo mashava kajeke, mumadziwa inu kajeke? Ayi. Sungadziwe. Kajeke? Timati kajeke. Ika mkajeke trouser ikuibola imeneyi, ndikuyikamo ndalama imene. Mukajekemo? Dolo kubwera. Madolo. Kukusecha. Kukusecha, mwene sinagwire kanya umene. Panga talipatsa ndalama, uli ndi ndalama iweyo. Sinajiya mwene, pepana mwene. Iwe kumvetsa chisoni mmene ukudziwa kuti ili pachapa ndalama. Moyo umenewo. Si moyo wamaseweratu yayi. Ayi, ovuta kwa basi. Anthu kamaganiza, umaganiza kuti kodi ndidzafika poti ndidzaboleza, kapena mangoti I think ine life yanga ndi iyi, ineyo basi ndizingopanga zoti ndisurvive basi. Koma kuti ndingadzafika poti ukamaona anthu ena oti anayiphula kuyenda, sumaganiza kuti ungadzafike pamenepo ya. Akoma ineyo vision yanga imandiuza ndikuthekera kuti ndzafika pena pache. Vision yanga. That's why ndikakhala panopo, mbiri yanga ya panopo ndimayang'anira kwambiri ana kuti nawonso akudusa mumoyo ngati umenewo. Ndakuuza za skulu, koma ineyo mwina pomwe ndili pano ndimakwanisa kuwalipirira ina skulu pomwe ine skulu inandirani. Inakukanika. Wamvesa? Ndi zinthu zoti olo ndili wang'ono vision yanga ndimaoneka kuti ineyo ndikufuna pamoyo wanga ndidzapange china chache. Ndiye mmene ndadusira china chilichonse, step ina iliyonse omwe ndadusamo ineyo ndinayiganizira ndili wang'ono kuti ndikazachoka apa ndimafuna nditakhala apa, koma kunali kuti ndichipeza bwanji chinthu chimenechocho. Ehe. Kuti muchoke mu street kumagona m'malo ngati amenewo, mabenchi ndi mwina motero, chinachitika ndi chani kukafika poti no, I think panopo ndi kanoko ndikanyumba ndithu ndikugona kano? Ya, chinachitika nchoti ndikukhala mstreet muja, azanga amandipasa pressure kwambiri. Azanga chakundipasa pressure, anandiuza kuti ase ifetu timakhala kwantopa, tosefa maskini, tikapangapanga kwathu kwantopa, tikachoka muno ina timakhala kugangala, timati kwina kwache kugangala. Kugangala? Ndikuchani? Kuli kwina kwacho kugangala chakubisire kuna kumene kwakhala anthu osaona. Kumakhala kwambiri anthu osaona nthawi imeneyo, ndiye ana onse anthu osaona chani chani. Makakhala umeneko? Ehe. Kugangalako? Ndi azanga aja anandiuza atiyeni kwa anthu pamwe, ananditenga kumene kuchako, ndinalowa nyumba yoyambirira kukhala ndinkalipira 10 kwacha, kugonera katoni, kukasamba mumtsinje, tili ndi mtsinje wache kwa anthu nangasi. Orulibe ndi buffalo omwe? Ah, ah. Mwakangosamba mutsinje? Mu toilet imo ndi mtsinje. Mutsinje momwemo, eh. Kusambanso muti? Mutsinje momwemonso. Momwemo, eh. Very self contained you. Ena akamati ghetto life, ife tayiona ghetto life. Kudzuka mawa kupita toilet kumtsinje, kupita apa kusamba. Life iyambikepo. Wa mutawuni basi, ukalowa kaya udigula ka chips ka mtawuni muja wadyako, kaya ndikampunga kaya ndikachani, basi ukalowa basi. Basi ndotino mwalowano mwantopa tsopano. Nalowa mwantopa. Ndayamba life ya mwantopa tsopano. Kuchoka pamenepo, chifukwa kenako anthu kuti adzadziwe kuti kunja kuno kuli Mtopwa 1, ndimene munadzayamba za mpira, ayi Mtopwa Football Club, kenako kudzayamba ndale, zinayenda bwanji pamenepo? Okay, kuchoka pamenepo pope kamoyo kamatha kusintha, because kalekale munthu sungangofika mwina kugwira kuyitanira maminibus kapena kugwira ganyu usanakhalepo mwana wa maskini. Oh, imakhala ngati zimakhala ngati skulu umene mayendera kuti wachoka apa wafika apa. Kunkaka, kuchoka kena kutandira kupembeza, mwina kumapempha, kenaka kuyamba kunyamula ganyu, kenaka waboleza wayamboyitanira chani maminibus, ndikuti wapanga graduate. Ehe, kalekale zinkakhala choncho, sikuti munthu amangochoka uko basi mimba tiye tiye ndikukagwira ganyu, zosatheka ya. Umakhala kuti waona magobo amenyedwa, mazuwa life. Wavalapo zong'ambika chani, pena kumanunkha kumene anthu makuthawani. Ya. Nde inu munadutsa mu malevel amene ine wonse. Ndadusa malevel wonse. Kukafika poyitanira maminibus. Ndikukafika poyitanira maminibus. Nkumaona I think apa zinthu zayamba kusintha tsopano. Iyayi, kumene kukosi kuti umangofika kuti zinthu zambosintha. Umafikanso level onso yonena kuti yoyitanira maminibus iyo? Ah, ah. Nthawi imeneyo ndimati ndikaitana minibus muna kundipasa 10 kwacha. Pa 10 kwacha apo yanga ndi 3 kwacha. Ina imapita kuti? 7 kwacha madolo ene aja nkwa ene aja angodi. Koma ndalama zimakhala zogawana gawana. Serious. Eh? Yeah. Tsopano onene maminibus ndine 10 kwacha andipatsa. Iwe ukadyapo 3 kwacha. 3 kwacha. 7 kwacha ukapereka kwa munthu wina. Mwene wacho wa udu. Kalekale timatero. Bwanji iye atenge 3 iyo, iwe Even utenge 7. oganyu. Eh? Even oganyu amene onyamula. Pamapezeka zoti customer wa munthu iwe kunyamula ganyu icha. Ochaja mtengo wa ganyu ndi wina. Iwe ungonyamula zakupasepo kena kake. Ndimene zimakhala, sitikudziwa pano. Mwinanso zimachitikanso. Zimakhala choncho. Oheda ndine. Ndalama andipatsa ndikapereke kwa inu. Ajobu, musakae ngati ndi chilendo. Eh? Even inuyo pano kuti kuzofufuza kuchilo kwanu, pali ena aje akufuna interview, ndi amwitanitsa big man una wacho kuchilo kwanu, ndi akukuuza kuti amwene ine sindikuvaya, ndili busy. Ndimene wache wa bwana uja, inu mukakasodola kumene kuchako, inunso mmasodolesa kuti kuti abwana asodola ndi big man. Ndakapanga interview ija. Idyani tu. Inunso mwini ena sokusatirani pambuyo panopo, oti nanunso big man wina wache, inu muli busy matipanga vaya kumene. Tapita uko. Kena kacho ndilankhula basi. Masiyo jakubwera kwala ha interview yatheka. Big mazateka mpanga bwana mwandipasa ntchito. Life goes like that. Lero olo kundale kumene a president lero akuzopereka chithumba ichi mukapa sajomo, sikuti chifikatu chithumba chija. Chonsecho ayi. Wina asodola pabwera, wina asodola, that's life. Koma zinafika kale kale zinthu zimenezo zofika na lero. Kunenera minibasi kulandira ndalama ukapatsa wina oti sanakuweko nkamodzi koma. Life ndi mwini wake utani, you need to survive. Malamulo ndi amene wapeza basi, uwene utsatira amenewo. Tu ndimene zimayendera. Mwanene maminibasi. Kuitani choncho tikukula maminibasi muja. Ndine kape wa munthu wina. Ndiye ndimakwera, ndikulandira 3 kwacha. Nanenso mwina ndapeza maudu anga. Noti usandisokoneze. Apapa ndipanda ndipaine. Inenso ndiyo ndikukhala ndi makape anga. Wamba kukwera atu pamene. Ukukwera. Twajomo basi pang'ono ndi pang'ono. Fika na ndinali ndi chairman mamatiyang'anira. Nayenso akupita ku kukulu, ananena zoti ufumu ndimvulire jomo. Unachita chani kuti ufike ponena kuti anene kuti akuvulire ufumu? Ndine mwana olimba mtima. Ine jomo ndine olimba mtima. Anaona kulimba mtima. I don't give up. Ndine fighter. Moti inu ndi ine tikaziyamba zinthu ndiye kuti tidzazimaliza. Osati kulekeza pa njira ya. Ayi. Timalize izizi. Sitibwerera mbuyo. I move forward. Ndinokula mtima kwambiri ndi moyo. Ziwindi. Ine ndinokula mtima ndi moyo. Ndimaona kuti chomwe mungapange inu ine palibe chomwe chinganikanikitse. Ine ndipanganso chomwe. That's why ndili moyo omwe ndili nawo inu. Chifukwa choti ineyo kwa ineyo ngati jomo. Ndine hope ya anthu ambiri ovutika omwe adusamo munjira zambiri akandiona ine. That's why olo pano kuti undifufuze ndimakhalabe kwa Ntopwa. Ndikupanga zinthu zanga kuchokera kwa Ntopwa because of what? Ndifuna ana ena aja kwa Ntopwa omwe alibe chiyembekezero kuti ndizafika akandiona ine azilimba mtima. Kuti nzathuyo. We can become someone. Ngati mene anapangira jomo. Jomo wadusa mu zinthu zina zache koma lero akukhala nyumba ndithu. Ndikumayang'anira anthu. Kukusiyani mpaka na chairman? Wangodi. Kapena wachani? Chairman wa naka chairman ineyo Southern Region yonse ya anyamata oyitanira. Leader wawo ndine Jomo. Ndiye nkumatani ino ngati leader tsopano. Inunso mapezano makape anu tsopano. Zomwe zimachitika ndi zoti kuyitanira kalekale kunali kosakhala kuti munthu ndikumazitenga kuti he can do something out of that. Anthu amangozitenga ngati zachibwana basi. Akaitanira peza ndalama basi mowa kusasamba kuti kalekale oyitanira ntchito oyitanira anthu amayinyoza kwambiri, amanena zoti omwe amayitanira ndi kuti ndi bulutu sangapange china chilichonse. Koma sizoona ayi? Ayi. Sizoona. Sabulutu? Ife tinabweretsa Ife tinabweretsa chinthu chonena kuti anthu athe kuzindikira panopo. Panopo kuli anthu kuti mabwana kudyera mukuyitanira momwemo. Kwaona anaphunzira sukulu ali ndi ma certificate yawo panopo akudyera mukuita. Inu mmangoona ena ache koma alipo ena ache lero akudya kuchokera mukuyitanira momwemo. Amasowetsa mtendere anthu oyitanira mamini. Aya, ino ndomwe mapangisa kuti asowetse. Amasowetsa mtendere anthu oyitanira mamini. Ulanda chikwama, teka kwa nini uko? Because ukazafufuza maizende ngati amene aja pakati pa anatha. Because anatha. Koma panopo abwirira chifukwa choti kuli chisawawa. Kunalowa chisawawa kulibe sanity kaya mati sanity kaya chani kaya. I don't know. On this side. Kunalowa chisawawa, that's why kuona zinthu ngati zimenezi. Pakati paja niwo mmaona ngati ku Blantyre kuno. Anthu even amachita kudabwa kuti discipline yomwe ilipo chikuchitika ndi chani. We was organized. Ndiye inu munabweretsa order kunena kuti ineyo ngati Tinayamba pang'ono pang'ono sinthisa zinthu. After chomwe ndingakudziwitse njoti kuyitanira kuyambira kalekale ndi mlandu. Zimene ndimati ndizifunsazi kuti tsopano kunyadira pano Kuyitanira ndi mulandu. Ndi mulandu kuti ndizoletsedwa ndi malamulo. Ndizoonadi, ndizoletsedwa m'malamulo. That's why boma la malemu Bingu wa Mutharika litalowa lidanena kuti kuyitanira ndi mulandu, koma anapeza means. Kodi oyitanira kuti kachotsa mtawuni azikapanga chani? Somewhere some akuthandizira chitukuko cha chani, cha dziko, chifukwa ntchito mwina nzochepa, tingawatani? Anapanga introduce, kunabwera Minibus Owners Association. Mukuyitanira momwe muja itabwera Minibus Association, ananena kuti although Minibus Owners Association ili painepopo, they need to be controllers who can control kuti ma minibus azima chani, azima bwinobwino. Anatenga gulu loyitanira lija, mwa ifeyo achina Jomo, achina Stone Mwamadi, ndani, tonsefe tinapita kukagwira ntchito ni minibus owners, like ma minibus controller, not like kuyitanira amene tinkapangira mbuyo muja. Ana ankafuna chinthu chakuti achisinthe, nchifukwa chake kunabwera order tawuni muja. Komano posatengera kuti ena ake amapezapo chochita, amapezapo cholowa, ndi zosafunikiratu zimene zija, chifukwa chimene chikuyenera kuchitika ndi kungoyika ma system onena kuti ma minibus azipanga chonchi. Maiko inu mwayendako tu kumene madera sungapeze zimene zija yayi. Ayi, zilipo, koma there's a different. Komano nkhani ndiyongofunika onena kuti anthu amadziwa ngati akupita ku Machinjiri, akudziwa kuti minibus iyo ali pa Machinjiri, iyo anthu akwera, iyo sanakwera. Ajo. Eh? Inuyo mutuluke pano, muyende mtawuni mu. Muyende mtawuni, mupezatu mashopu akuyitanira kuti anthu akagule mashopu. Of course. Amayitanira chifukwa chani? Munthu akuona kuti shopu magulisa nsapato, kaunjika amene amaita bwerani uzatenge kaunjika, amayitanira chifukwa chani? Mu game muja amayitanira, munthu umangolowa, umadziwa wekha, ndi zimene nazo. You are talking about game. You are talking kuti zomwe zikuchitika inuyo mulilongwe muyende, ndi zimene simungapeze ndikuwuza. anthu akuyitanira. Ndizosafunikira Zomwe zimene. tikunena, mukuziwa chomwe chimavuta? Amalawi timathamangira kwambiri kususa chinthu. Lucius Banda anayimba nyimbo ina yache Aticha. ya kalata yachitatu. Ananena kuti mwana mukamulanda mpeni, mumpase ya chidole kuti asalire, chifukwa mpeni amasewereza, mpeniwo ngozomvulaza. Pomwe mwamulanda mpeni uja, mumpase cha Chidole. Eh, chidole. Azipitiriza kuseweretsa. Ehe, kuti asalire. Koma mwamulanda mpeni, simukumpasa chidole. You are saying kuti kuitana ni mlandu. Anthu mukachosa town, mwapasa chani? That's why ndakuuza kuti malemu Bingu wa Mutharika, what he did, adawatenga omwe aja poziwa kuti kumalawi kuno kulibe ntchito, ndikuwauza kuti inuyo ma minibus owners, kuti anthu awo amene ankapangira zachisawawa zichepe, mwalembebe ntchito. Kandalama komwe muzilandira ma fares ma minibus, muziyapasa ngati salary kuti azipanga controlling machani, ma minibus. That was an issue. Nkhani iyi sitigwirizana kuti chimene tingagwirizane ndi nyimbo. Musankhe nyimbo namba 2 pamene tingagwirizana, koma nkhani iyi ya Jomo sitigwirizana iya. Nyimbo namba 2 ikhala nyimbo yanji? Tachita Part of Life ya Dan Lu. Namba 2 ikhala nyimbo yanji? Blessings Follow Me ya Yo Map. Oh! Paja muti mayankhula koma chopochola pochola, mmamva kuti mati alimba imene? Eh, nimamva kwambiri. Amatija. Blessings Follow Me is like Blessings follow me. Panali anthu ena ache munthu chasamafunira zabwino, amangofuna kumuona asakuchita bwino. Akapanga china chilichonse, amaona ngati sichingatheke ya. Yes, mukhangati mukuyankhula ndi munthu wina wake, mukhangati mupeza uthenga pa munthu. Ai. Blessings Follow Me, kuimba kwa Yo Maps, mprogramu ya Cruise 5, kukonda kwa Jomo. Nkhani ya migodi siyachilendoyi, and inunso mwakhala mukuchitako zimenezo, komano zimakhala ngati ndika ka business kenake kamene kamachitika kuti amala ambiri samakamvetsetsa ya kuti chimachitika ndi chani. Anthu amangopatsa migodi, haya anyamata akubandulana uku, haya ayi boma la sintha, haya tatiphunzitsani, chimachitika ndi chani kumene kucha? Okay, mmene ndakufotokozerani kuyambirira kucha kuti mmene zimayendera. Piecework imene jayo, ganyo amene uchayo, chifukwa ndi ganyo ine come up kunena kuti migodi panopo malo ene alionso odyera. Inunso a Job ku Zodiac Ndi mgodi wathu, mgodi wathu, okay. Ehe. Program yanu omwe mumapanga, wina wacho kuti abwera azalowererepo, ndiyoti waponda mu mgodi wa ndani? Wa inuyo. Mgodi is malo omwe wina aliyense amadyera. Namva kuti migodi ikuluikulu mmapocheratu ndalama osati masewera, ati matha kuponda mpaka mwina 1 million, 3 million pa tsiku. Zabodza. Ndiye ine mwezi ndilolemera kwambiri. Ah, ndinu olemera inu. Ndine mwana wa lukushapu kwambiri. Ndinu olemera. Zikanakhala zimenezo amwe, ndiponso imeneyo Mulungu azakhululukira anthu omamanira zimene. Iye asati azakhululukira, ati mulitekereshe imene muja. Andisapemphera, sindidziwa panopo, sindinganeneza pano, koma ine ndikunena za njani. 3 years, Zambwe mwina pano. 3 years ago mmatolera ndalama zingati pa tsiku? Mukaona kuti apapa zonse zayenda bwinobwino, yabwera, simaponda mita? Ayi, zosatheka, sinambe ndapezapo 1 million. Pa tsiku? Olo even 200,000 pa tsiku sinambe ndayipezapo. Koma itakhala I swear, ndikukuza pano, ndikulumbira pamaso pa Mulungu. Ayi, osamangochula dzina la Mulungu. Serious. Chomo. Serious. 1 million osaponda? Ayi, zosatheka. Koma Ndakuza lero 200,000 basi, okay. Chomwe chimachitika ndichonena kuti ndakuuza kuti mtawuni muja anthu somwe samamvesesa. Mwina ndalamayo ikoza kukhala kuti 1 million limbi yonse ija mwina. I'll give you an example it. Koma ndalama ija sikubwera kwa Jomo. Kwa munthu mmodzi. Wina akupezapo 10,000, wina akupezapo 5000, wina akupezapo. Ndalama ija imapanga split kwa anthu ambiri, osati kwa munthu mmodzi. That's why mwina ndalama imaoneka kuti pa town kuyenda, chifukwa kuti wina watengapo kangachepe, wina kangachepe, wina kangachepe. Mwina anandiuza kuti anthu achapowerengesa ndalama ndi amayiona imakwana ngati ndalama imeneyoyo. I can understand. Koma chilungamo chonena kuti ndalama imeneyi imene imapita kwa anthu amigodiwa ndi ndalama imene imapita ku city council, imene imachuluka ndi imene imapita kwa amigodiwa kusiyana ndi a city council. Zimenezo ndi ndizoona? Ah, mwina zikozotero, chifukwa choti sinambe ndakhapo pansi ndikuwerengesa kuti a city council Amatolera. Amapanga ndalama zingati. Sinambe namvapo zimenezo, komanso sinaonepo seriousness ya city council aja, because ina chonso chiyende paonekapo pakhale seriousness. Tsopano mmene chimachitikira ku maminibus, kumakhala chipwirikiti, malo sakukonzedwa, zithaphwi, madzi. Udindo wokonza kumene kuchako ndi ndani? Chifukwa inu mukutolera, a city council nawonso akutolera. Amene akuyenda kumasamala amene kuchako kuti mwina ati sikachikwangwani kaoneke Ifeyo kapena pomwe tinkagwira ganyu, Job, tidabopangapo zambiri. Ngati chani? One, timapeza kuti malo omwe tikugwirira ganyu tikusamala. Zochitika izi kapena zongoyankhula? Zoonadi. Komanso ukazafufuza kuti amene Bus Owners Association adayamba mmalo muja kumanga, kufika na pa nthawi yomwe anathamangisa kuti asamatolerenso chani ndalama. Waonapo mibawa? Mibawa ija anapanga ndi ndani? Amoamo. Ndi Mowamu. Even kulimbi kumene kumayima anayamba kuyika ma interlock kumene kuja anayamba kupangako. That's why ukazafufuza kuti pa mapresident onse omwe akhalapo ku Malawi kuno, nthawi ya Professor Bingu wa Mutharika, anyamata ambiri anatukuka kuposa pano. Koma kuti uzafufuza kuti anyamata ambiri anadya ndalama nthawi iti, uzapeza nthawi yomwe Dr Muluzi anali president, ndipo mwe anyamata ambiri anadya ndalama, ankadya ndalama zosowa zokopita nazo. Koma pomwe achinyamata anazindikira kuti ine ngati nyamata ndikuthekera kokamanga nyumba, ndikuthekera kokasegula akaunti ku banki, inali nthawi ya Bingu wa Mutharika. That's why anatipanga force ife anyamata, chifukwa nthawi imeneyo ndalama zathu zinali zongodya, mwina zongobwera mowa. Anatiuza kuti iye anawo kuti tiapange control, agwire ntchito limodzi ndi ya minibus owners, ziwayang'anira. Koma pano pano munachokamo imakhala ya magazi iri kuti ukhale ndi mgodi, nakoma kuti zasokonekera kwa Jomo. Of course, okay, ndikoza kuuza kuti ineyo I'm very proud of me ndi ntchito yanga, because pa nthawi yomwe ndimagwira ntchitoyi ndapangapo zambiri ndi anthu ambiri. Kuvutika kwa ineyo kapena kuchoka kwa ineyo mtawuni kwapanga cost anthu ambiri panopo akuvutika. Ayi. Ena. Inu ena akusowa chochita pano chifukwa Jomo akapeza kangachepe. One, ndalama ya Jomo, ndingokupasa chitsanzo, ndalama ya Jomo imakwanisa kulipirira ana ena ake school fees. Ndalama ya Jomo amayang'anira anthu okalamba. Ndalama ya Jomo amathandiza achinyamata umenya mpira. For the first time timu ya munthu maskini ochokera pa street inakamenya mu Super League. Ndalama ya Jomo yomweyo, palibe kampani ina iliyonse inabwera kunthandizapo Jomo, inayi ndalama yomweyo. Lero ndalama imeneja itachoka kwa Jomo yapangira chani kuchitukuko cha kumalawi? Ine munango Ajomo, munduze chitukuko chomwe chachitikapo ndi chiticho. Munango akuti ndipo ndalama kuti kuli zikwanje, kuli chani. Anakutulutsani kumene kuja. Olo ananditulutsa. Jomo is there. Jomo anakuza kuti Jomo is a fighter. Jomo is still alive. Ntopwa iliponso ikumenya mpira. Ndimamva kuti koma zimene zija zimatengeranso ndale kuti chipani chimene chili mujeni, chifukwa inuyo boma litasintha unaweza kuti khete inunso akupanga nuchi. Ayi. Eh? Ayi. Siza ndale? No. Tinambogwira ganyu. Ifeyo ngati Anam Street mbuyo mumene timagwirira ganyu, timagwira ganyu ndi chipani cholamula. Ngati mene amakhalira mafumu. Nthawi ya UDF timagwira ntchito ndi UDF. Yabwera DPP timagwira ntchito ndi ya DPP. DPP. Anabwera Mai Joyce Banda town momuja timatumikira Mai Joyce Banda. Mwanimvesa. Koma anthu ena aja omwe ndakuuza kuti anthu omwe sanapange qualify, sanadusemo munjira zomwe tinadusamo ife pogwira ganyu uja, anachisintha chinthu chimenechi chacho. Because lero lino Job ukugwira ntchito ku Zodiac, ukutumikira Zodiac, sungakatumikire Times kapena MBC, anthu akudapa. It's all the same as timagwira ntchito mtown likulamula ndi DPP kapena kulamulira ndi UDF, timayenera kupanga zomwe ikufuna UDF ija kuti azitisungabe town muja. Chifukwa town kuti tikhale pakufunika political chani will. Takuza kuti kuyitanirako ndi mulandu, koma because of political will timazembesedwa kuzera kunjira ina cholinga kuti tizidyabe. Chifukwa amaona kuti awani maluwa okongolesa chani mtawuni. Ife maluwa okongolesa mtawuni. Without anawa ozungulira zungulira town sikongola. Ndiponso lero simaopa musigweta amene mukufunira mtawuni. Town iyi sikongolesa zake. Zokongolesa zake zinazo ndi zinthu ngati zimenezo. Kuti mutuluke zinakhala bwanji koma tatiuza story yake. Kuti mufike zoti you are no longer in control. Okay, chomwe kunapeza kuti anthu ena aja anabisalira kuchipani. Anabwera. Of course anthuwo tinali nawo limodzi. Koma zochitika za town zinali zosiyana. Mbali nake amazembera kuonekera kuchipani cha MCP. Koma tinali nawo. Ntchito yawo enawa amanyamula usipa. Kukabwera usipa kuli ma department itu mtown. Kulisa usipa department. Amene omwe anatenga ntchito yawo inali yoti usipa ukabwera. Bwana watumiza usipa. Anali ma big man amene ana akamagwira ganyu. Ndakuuza kai kumakhala big man kumasika mmodzi. Amene ukakhala kuti mawa kulisika kulimbi amene ndo mawapanga control. Department yawo inali ya usipa. Ataona kusipa kusoma anambolowera pang'ono pang'ono kutali kukuyitanira. Ifeso sitina amani ya. Tinawuza omwe abwera. Chomwe ine Jomo chomwe ana ambiri ka ana maskini ka ana oyitanira chomwe amandikondera. Sine munthu wozikonda. Maboza omwe anapita ku chipani cha MCP. Anali maboza olakwika kwambiri. Because anthu anabwera mtown anabwera mzina la MCP. Koma ena sanali ajani MCP. Anali ma intruder chabe. Amangofuna chipani chawateteze. Ndichifake anabwera nikuti kukhanga ndi. Sono chomwe tinkanena njoti ninkapereka uthenga kwa president even lero lino ana ambiri akuvutika kwambiri. Chifukwa kuti mmene anachositula mtown lero kuti mufufuze sankhule kwambiri abobo. Muyende mtown mukafufuze kuti kodi usogoleri wa Jomo mmene munkakhalira ndi usogoleri wa pano zikusiyana bwanji azakuwuzani. Kuti Jomo nthawi ya Jomo wina aliyense mwana ogwira ganyu akapeza ndrama amakadya ku nyumba ndi mkazi wake. Ganyu sinali ngati ntchito yongogwira yoti mungagwira ndrama wina kuzitenga ndikumakugawirani. Panopo timamvesedwa kandizoona kuti ndalama alipo ena aja amati ana aja akagwira ganyu amazipanga control ndalama zija ndikumagayira ana aja. Mwina mwana kumpasa 1000 kaya bwanji, sindikudziwa ngati nzoona alikaba ndizonama. Mwanimvesese pomwe mbuyomo ana aja anali ndi ufulu, ndalama imathandizira okha ndi umphawi wawo. What I was crying for was kuti kodi ana awawa omwe akuthamangisidwa akapanga chani? Ali ndi mafamilies awo, ena panopo malenda adawachosa, ena anapita kumudzi, ena akuvutika panopo. Ana amene aja picture yawo akakhala nawo sakudana ndi munthu omwe anabwera kuzalanda malo aja, akudana ndi boma, kunena kuti aboma linalo la apolisi kuti manga ifeyo. It's because the same issue oti kuyitanira ndi chimo, anthu amamangidwa. Apolisi amabwera kuzamanga ana aja kuti mukuyitanira ndija ndi mulandu. Mlandu. Pomwepo pabwera munthu wina wache wavala mwina T-shirt ya chipani kunena kuti ife ndife tikuyitanira. Mwana wina amamva bwanji? Kapana ina akuvutika amamva bwanji? Akuterotu Jomo, mlendo wathu mpulogalamu ya Cruise 5, kulongosola zambiri za migodi analanda ndikuyankhula kwa anamalira. Aya, ine sinamalira mmene kundira iwe Job, mmene kundionera ineyo chomwe chikundiliyisa ndi chani? Olo anthu ali mulimbimo ena awa ndi ineyo akuzokhawo zaka 10, zaka 15 Asanafike. Sadzafika pa Jomo. Kali ndimeneyo nyimbo namba 3 ikala nyimbo namba 3 ikala. Nyimbo namba 3. Yes. Chekera maluzi. Yes, mukuchekera maluzi pano. Ajomo akuchekera maluzi. Ayo zosatheka. Anatha ajomo. Ajomo sanati okutha kuoneka ngatini. Akuchekera maluzi pano kuipa Collins Bandawe mpulogalamu ya Cruise 5. Maluzi kuti mulowe ndale zinakhala bwanji? Chifukwa apa mukuti ndinu kansala tsopano. Kansala wa chipani cha DPP. Kuti mulowe ndale zinakhala bwanji? Wina aliyense amabadwa andale. Ndale sulowa, koma nthawi imene umangokhala kuti ukupanga nawo participate andalepo. Ndinu munaona kuti ife ndi ana oti takulira mtown imene ndakuzirani. Kuti nthawi ya UDF inali mtown, nthawi ya DPP inali mtown. Kwambiri namba kuwakonda a Professor malemu Bingu wa Mutharika ndi mfundo zawo zomwe anabweretsa ndikuti onesera masomphenya, chifukwa nthawi yambuyo munakuwuzani kuti tinkavutika mtaunimo kuti manga kuti tani, panalibe njira yomwe anthu amabwera nayo kuti atitetezere. Anapezeka kuti kubwera kwa bwana aja anapeza njira yomwe ananena kuti tigwire ndi minibus owners chani Association. Ntchito. Komanso anatipasa kuzindikira, chifukwa nthawi ya UDF mwina anyamata ena aliyense amangoti akadya akapeza ndalama kumangokadya, kumangoseweretsa, chifukwa amadziwa zoti mawa upeza cha ina. Ina. So atabwera Bingu unali kuti ukapeza ndalama umayenera kuti uyisamale, chifukwa chobwera mawa suta sukuchidziwa, town kuzoipeza kuti yasokonekera. Ndiye mfundo zawo nambo zikonda kwambiri. Komanso nditakhala choncho ndinakuwuza kale kuti ndili wang'ono ndinali ndi ambition yoti ndikuona mmene zimakhalira kwathu Bangwe, mwina anthu akamalemba zachitukuko mwina kumangotenga anthu omweomwewo, mwina anthu ovutikisisa osamawathandiza ya kumangotenga anthu omweomwewo ali top mwina mchipani muja amayina, koma anthu ofuna chithandizo chicha osamalandira ya. Pomwe ndili pano mwina ndili ndi anthu okalamba omwe ndimayang'anira Job, anthu ngati amene atomapezeka kuti issue ya food for work mmene abwerera idabwera kuti mwina anthu ngati okalamba omwe asakwanisa kugula fertilizer azikagwirako maganyu ngati amene azipeza kangachepe. So anthu ngati amene ajana ndikakamiza kwambiri kuti amwene mmene mmatisamalira inu ndimene timakhalira nanu, chifukwa kuti panali anthu ena mbuyo munamangirapo manyumba anthu okalamba, ndi ananena zoti mtima omwe uli nawo mwana wathu utayimira kukhala kasala zikhoza zokhala zinthu zabwino. Komanso ndinaona kuti ndi chiti chomwe ndingapange kuti zizakhale hope ya ana omwe akulira mstreet, komanso ana omwe ali amaskini, kuti ali ndikuletekera siku linache kuti akuzozakhala apena apache, ndi chani chomwe ndingapange. Mwachimodzi cha icho. Ndidaona kuti ndiyimire kuti ndiwathandizire anthu ngati amenewo. Chimachititsa ndi chani kuti anthu mukafika poti mwafikapo pandale muzichita zinthu zopulupudza? Tinakuonani mukukwapula munthu wa MCP atavala malaya MCP mu 2019 imene muja, usadzavalenso ichi muno, usadzabwerenso muno, kumuvula munthu, kumukulunga nayo chonchi anthu ajomo bwanji? Nkhani imeneyo imandisekesa eti kwambiri, kuti anthu imene amayinenera ndi imene amafotokozera zinthu zovuta kwambiri. Nthawi ya ndale kapena ya kampeni kumakhala zochitika zambiri. Inuyo ajobu lero mumaona mmakanemamo munthu wa DPP akuthiridwa dizilo, koma nkhani imene munabwerapo nayo ndikuinena, ndikuifunsa. Apa ndiwakula ndinu. Iya, ndikungolankhulatu. Nthawi ya kampeni kumachitika zambiri. Tidaonapo anthu anavula wa polisi, Tidaonapo anthu ena akumenyedwa, akung'ambiridwa mala, zambirimbiri zakhala zikuchitika. Nthawi ya kampeni kumakhala kuchitika zambirimbiri, koma ngati munthu pena pacho ukapanga chinthu china chacho kuchiona kuti chinthuchi ndicholakwika, conscience imakugwira. Ngati neni manena kuti zimene zinachitika, it was like part of the game ya ndale, sindinazitengera. Ndi munthu wina wake ukamalakwisa chinthu umaona ngati sukulakwisa, umazazitikira mawu kuti ah, chomwe ndimapanga ichi ndicholakwika. Pali achinyamata ambiri, even lero, even izana anapangapo mphulupulu ifake samazindikira kuti ndi mphulupulu. Ah, ine sindingavomereze zimenezo. Munthu inuyo mmene mulilimu mwadutsa life, mukuidziwa, magobo mukuwadziwa, mukapanga zimene kumene ayi chinyamata amapanga zinthu samazindikira, ndi ana sukulu wina yankaka. Aliyense iweyo panopo. Yeah, munthu azivomereza. Ineyo ndidabwera, ndinapanga, zinali zopepera. Ndikuwuzeni, sindakukani, koma ndakuwuza kuti mu life nthawi ngati yandale kumakhala zambiri zotani zochitika. Ajobu, inuyo panopo munthu kungobwera kunyoza a gospel ndi bwana wanu, inu simungavomere. Ulakunena chilungamo, muwapanga defend abwana anuwo chifukwa ndi bwana wanu. Ndimvula malaya kumukulunga kumutu. Pa nthawi imene Mwamudira pamphuno kuti usadzavalenso izi. Sono pamene pajapo ndipo mwanthu Jomo sanziwa, Jomo amamtengera wasiku limene chakuti ichi chideti chigawenga chijomwe chini choyipa, koma they don't know Jomo. Ngasi muna akabandulaso abile malayaso nthawi ichaso. Ine iwe sunamve kuti anthu anabandula abile mayaya anamenyedwa? And that day yomwe amanena anthu kuti Jomo adamenya abile mayaya, ukudziwa komwe ndinali? Ndinalinso ndikupanga program ngati ndi Rainbow TV ku Limbe Country Club, the same day yomwe anthu mati abile mayaya, ine kunalibe. Inuyo kuvomereza kuti chipani chizikugwiritsani ntchito ngati munthu woti Chipani muzipita, sinamene aligwiritsapo ntchito, ndiponso kamenyeni wakuti, ndiponso ndikonze kakhaleni apo wakuti. Ndikonze apo, ine ku DPP ndinalibe udindo. Udindo unali umene Wotani? Omapita kumene Aya, zabodza. kukakhazikitsa bata Ayi, kumeneko. zabodza. Kukhazikitsa bata kumeneko. Mumuuze mtopwa wani apite akalongosole Ayi, kumene zabodza. anyamata amba kuzolowera Ayi, kwambiri. zabodza zimenezozo, ndi zabodza, ndi mmene amaonera anthu. Nanga sinu ndi mbiri yanuyo, I think anthu anangodziwa Mbiri kuti yotani? munthu inu mwakhalapo mu street, Mbiri yotani? mukudziwa ndi amene kuti kumene kuti muthane nazo. That is a mtopwa mistake. wani Anthu apite ambiri akalongosole. amaona ngati munthu omwe akulira mu street basi amakhala munthu wake uzungu. Mmapangiranji zimenezi? Amaona ngati munthu sangakhale. Ndimapangiranji, napanga litiso? Mmapangiranji zimenezi? Ndimapangiranji, napanga litiso? Kuti apa anthu akupangirira inu mudandaula. Tadiuzeni, taonapo kuti zimenezo akulu musachite kulankhula. Ndipo muona kuti zili bwinobwino, mmati mmamvetsetsa Ah, kuti ah. ine ndinapangawo kale, ndinapanga ena, Kuvomereza, anthu ine akusowa ndimavomereza. Kuti chani? Ngati that incident happened and even that person ndapepetsa kunena kuti I think sizinakhale bwino mmene zinakhalira, mwanimveseseri? And ndimanenesa kuti zimene sizinakhale bwino, mwanimveseseri? Koma it's a learning process ya achinyamata ena acho omwe akubwera mbuyo mwa Jomo, kuti achinyamata nthawi ina ache timatha mwina because of excitement yomwe ndimene zinthu zililili, sitimaganiza kuti mawa kuzachitika chani. Timangoona ngati chomwe tapanga lero sichizabweranso. And imagine ndi lesson kwa anyamata ena even panopo omwe akutumikirabe zipani, akamatumikira azitha kuzindikira kuti siku linache kunali Jomo adalakwisa chakuti, chifukwa mapeto ndale ache anaononga mwina mbiri yake because of kachinthu kena kache kongopanga kwa 2 minutes. Penanso kumakhala kuti achinyamata ife timati kufuna kutola nkhobwe. Kuta? Kutola nkhobwe, timati kutola nkhobwe kumene kuti nkhobwe, kuti abwana anga kuti ndiwasangalatse ndipange chani. Ndi zomwe maona kuti anthu ena ache masamba achezo akutukwana munthu ivi nosalakwa, cholinga amuze bwana kuti bwana nantukwana, mwaona pa page yanga ichi nantukwanatu amene, cholinga kuti atole chani nkhobwe. Zimene zizi ndi zomwe mwina zinatibwerekesanso ife kuti bige kuti asangalale nditani amwe ningomkulunga mwina uyi. Akandiona ane kuti bwana aone anyamata akutipula. Tuana Pa ground. Kudyera kulimba chimwene wanga patapo. Pa ground sipali bwino. Koma umakhala kuti nthawi ija wangoledzera ndi mphamvu, chifukwa ndale zimasintha. Andi inuyo mwakhalapo mwaona ndithu zipani zikusintha. MCP kulowa kutuluka, kudzalowa UDF kulowa kutuluka, kudzalowa DPP kulowa kutuluka, PP. Mmadziwa ndithu kuti izi zinthu nthawi yake zidzasintha izi. Koma nthawi imeneyo umakhala kuti ndipange za pano. Association ena ache umapangidwa force kuti upange chinthu chomwe simungapange. Oho. Association moyo mutakuwuzani kuti anyamata ambiri alibe dimba, alibe minda mtown. Akadi adya ndi mtown. Ajobu lero anthu atabwera kunena kuti ajomwe niyo tithana nawe. Or even ndikupasa chitsanzo kuti pa nthawi yomwe MCP yalowa mboma. Ine ndimadyera mtown. Akana kuti MCP lero Jomo ndi gulu lako musankhe chinthu chimodzi. Pakati pokhala ndi limbi ndikulowa MCP. Sindikhulupirira kuti alipo nyamata umodzi akanabwera kunena kuti ajomo tikufirani ku DPPI. Onse akanasankha kuti bola akhale mtown koma gwire chilo ticha ndi MCP. Yeah. Moze makalowa kumene kucha. Chifukwa choti chani wina aliyense amateteza pomwe amadyera. So apa tikuyankhula apa ndinu member wa DPP kapena ine ndi wa DPP, ine ndi weni wa DPP, weni wa DPP. Fana kuona ni Mungu kana ndanja chaso nthawi ina kwa chomwe ndingakuuze chinthu chimodzi. Jobo kulibe ku DPP. Yemwe akumva kwawo ena awatu amangoti akumva kwawo anawo kunyumba akudya azibale awo ena aja akudya ena amazitenga kwambiri kuti a DPP kwambiri chifukwa choti ndi a press team. Koma ifeyo ndife omwe tamva kuwawa ndi DPP. Ukunena apo apa kuti ajomo mathamangisidwa mtown. Mtown ndisinathamangisidwe ngati woyitanira. Nathamangizwa chifukwa kuti nyamata wa DPP. Ena awa lero ndi ma MP amandira salary zawo zikuyenda. Ola amati iwo ndi a DPP sanamve kuwawa mmene tikumvera ife. Ngati anasekeredwa ndi migodi omwe amaberayo kuti chipani kwakubamo anasekeredwa. Koma ife tinachosedwa pa chinthu chomwe timadyera. Kodi wa DPP weniweni ni ndani? Pakati pa iwo chifukwa anthu ena aje ndimaona akulubwalubwa. Iyayi ajomo mwakuti. Koma ine ndimayima pachani pachilungamo Job. Ine ndi omwe ndimamva kuwawa kwambiri kuti ulamuliro utangosintha munthu anagwira pa khosi ndi Jomo namangidwa kangati. Mwamangidwa ndi kambiri. Mwaona? Mwamangidwa kangati. Olonsewa kuti akumayendawo amasuti wakhala akuba kwambiri. Sanamangidwe pene wamangidwira Jomo. Mumawerenga kuti mwamangidwa kangati chifukwa Ndikati kutuluka kulowa kutuluka kulowa. Nkhani yonse ena teti mpwese Jomo amakula mtima kwambiri. Ena awa kuyenderabe mabenzi. Masala yawo akulowa. Ndano kuphwetsa. Palidolo munthu mmodzi omwe anabwera apo DPP wakuzinena kuti iwo ndi DPP enene. Kubwerapo ndikuzanira kuti mphanga Jomo. Mphanga kuvutika. Eni kachimanga kuzidya ndi ana ako. Palibe. Makupatsani. Fufuza. Makupatsani. Ndikulankhula pano ndi pantetete. Ngati alipo wina wache abwera azapange kiremu kuti ajomo. Zomwe manena zizonama. Koma kumbali koma makapatsana. Panopo kuti ya pa group mukanene. Ukunama mafusa sonkhani zina zache ndi zomwe ndikukuwuzanizo. Mudzangopusisika. Anthu amapusisika kwambiri ndi Jomo. Chifukwa Jomo sandziwa. Pali nthawi yache anthu ena ache amakhala asewero. Sikuti akakhala pa sewero paja ndikuvala chikabudula chong'ambika ndiye kuti kunyumba kwawo samavala chong'ambika. It's all the same. Asantenge mtopo wani wa controversial. Chifukwa pali mtopo wani, pali Jomo, ndi pali Isaac. Ndi pali Isahaka. Isahaka. Za Isahaka simunatiuze. Ndiye ndikukuuza pali anthu folo osiyana. Isahaka ndi njomba. Isahaka tsopano ndiye Islamu yemwe ukapita kuchipembedzo ndi shehe. Ndi Isahaka ameneyo. Ukapita kundale kuzopangapanga ndiye kuli mtopo wani amene amati AK mtopo chani? Wani. Ukapita kumpira ukampeza ndani? Jomo. Ukapita kukasa ukapeza Isaac. Ndiye sindikuziwa kuti inu ya Jomo mucheza ndi uti pamene papa chifukwa kuti Mwina tikucheza ndi mungoti shehe. mwaphwanya. Iya, munayamba kaye kucheza ndi munayamba kucheza kaye Tikucheza ndi ndi shehe. top one. Shehe Ayi, ku Isahaka. shehe. Zikuyenda bwanji kuchipani koma zikuoneka kuti tikuli kukanda kwakana kuchipani kwanu ku DPP, chifukwa tikuyankhula pano kunali kuti anthu amaona kuti Arthur Peter Mutharika akuoneka ngati kuti tsopano akufuna chipani anthu ena achitenge. Anthu amaoneka nthu kuti anatulukatuluka, umamva mayina iyayi akondwani Nankhumwa, iyayi akabambe, iyayi auche. Amwene Job, musanamalize. Khalekhaleni. Ine sindineneri wa DPP. Ayi, koma ndinu Ndilibe member. Koma ndinu member. Udindo nangokhala chisawawa, nangokhala kasala wamba. Inuyo ngati kansala wamba, maganizo anu ndi otani pa maganizo amene akumveka? Sindingayikepo maganizo chifukwa ndilibe mwayi opasidwa, chifukwa komwe amakumana anthuko sitiyitanidwa ndikufunsidwa, chifukwa ngati mmodzi wa chinyamata ndi chifukwa anthu kuti amasokonetsa. Simafunsidwa? Or even ngati makasala kuyitanidwa uli kuti makasala mmene zili, chifukwa banja mukafuna kukonza pena abambo ndi mayi simugwirizana, mumapanga involved ana kuti ana watithandizire bwanji. Ndiye ine za DPP sindingati ndili wa DPP weniweni, sinachokepo DPP. Ndikazachoka DPP nzawuzanso anthu kuti Jomo wasiya chani DPP, zifukwa zanga ndi izi ndi izi ndi izi, chifukwa ndaona anthu onsewa omwe ali ku DPP onsewa ena ambirimbiri akhala kuchokapo chipani, kuchoka DPP, ena anapita ku PP, ena anapita ku Chata. Aona mbuyo monsemu amati akazungulira amabwerera. Ena onse ukapeza kutukwanawo anachokapo mu DPP kupita kwakuti kuti timaona ena omwe amati nyosawo anachokapo mu DPP, koma ife timakhala konko ndiye timauzidwa tikakana zopepera amatinena. Ukumbukira Joe, anthu ena aja anapita ma social media ukanena kuti Jomo tanchosa chipani cha DPP chifukwa choti akukana mademo andani awiniko. Kunanenedwa nkhani imeneyi. Zinamveka. Koma ndinayima pa chilungamo, ndinanena kuti ine sindingapange support Winiko chifukwa is a traitor. Ineyo ndinanena kuti I can't support Winiko because Winiko is a traitor, ndinatero. Traitor ifo chani? Traitor. Winiko anali mwana wa DPP. Winiko ndi mmodzi mwa anthu omwe anachosa DPP pampando. Ndinadala ndi usogoleri wa DPP chifukwa unapezeka kuti kuseri akumpanga support Winiko kuti ayambe zosokoneza. Pamene ndi amene sanachotsetsa DPP. Pamene ndi omwe anachosesa. Ndiye ine Jomo ndinatuluka ma social media kuti Jomo is involved kupanga organize mademo oti apangane support limodzi ndi Winiko. Ndiye ndinayi mapanteneni kuti ineyo sindingagwire ntchito ndi ndani, ndi Winiko, because Winiko is a traitor. Ndinkhulupirira bwa, ndinatero. Anthu anati mwamuona Jomo adya ndalama ku MCP, akunyoza mademo, koma ndimalankhula chilungamo ngati Jomo. I was cleaning my name ngati Isaac Osman Jobu. Ine sindinama. Eh? Ine anthu ambiri chomwe amadana nani, ine ndine wa straight forward. Ngati iwe ndine tayambana, ndikushadapula pompo zitihapati. Pamene popo. Sindisungaso magawa. Ndiye Jomo olo bwana amene ineyo tu mabwana ambiri amatondithawa chifukwa ndimawuza chilungamo kuti bwana, chomwe mukunena izizizi Ndizopusa. ine sindingatani, sindingapange. Ndi chifukwa ndikupase chisanzo lero linso nditengerepo mwayi. DPP tachoka mboma, anthu anatulusa zima picture zawo akuti Jomo amagulisa nkhuku kusanjika, kugulisa samusa, anthu ndikumayika mitengo paine pajapo. Yeah, ati magulisa samusa odula kwambiri. Ku DPP kunali anthu oti even masaja amene akusitekanso ogulisa masaja ajatu kukagulisa, mabwana ene aja amakaniza munthu wamba kukagulisa masache. Ndiye anthu ngati amene akanandipasa mpata ineyo otenga samusa kukagulisa kusanjika, ineyo zonani? Yeah, koma nakisi munali kale kuntundako ndali mwina. Jomo alibe udindo wina aliwonse ku DPP, sanakhalepo ndi udindo wina aliwonse. Ndiponso ndiauza Amalawi omwe akuonera program, Jomo sanakhalepo ndi udindo wina aliwonse. Jomo ngati amazipereka pena pachino kungochikonda chipanicho, that's why ndinali loyal, koma osati mwina udindo wina wache paka ndikatenge samusa, nkhuku akuti kudusisa umakagulisa ku State House ine. 90,000 samusa. Chisamusa. Olo samusa, mapangidwe a samusa sinditha. Yeah, simupanga ndinu, inu mungopanga kuti Ndipangisa takatulani. kwa ndani amwene? Olo nkhuku imene, nkhuku amwene, nkhuku kundilakwira ati kumeneko. Ndiponso anthu amene onekana aziwa ineyo. Yeah, osamakhala ndi mangawa, ndikanadziwa ndetu. Ndikanadziwa kuti ndiaone bwinobwino, chifukwa ndi anthu oyipa kwambiri, oyipisa. Mwina amandidyera ndalama zangazi. Inunso mapangapanga. Mwina anasegula makampani. Ndikanadziwa ndiye kuti chani. Munalankhulapo, koma ngakhale mukufuna kumazembazemba apa, nkhani ya ganizo la APM kuti akuti akuganizira kuti ayimirenso kapena asayimirenso 2025, munayankhulapo inuyo? Ndayankhula nthawi yanji? Munaperekapo maganizo anu pa nkhani? Nthawi yanji? Tikufuna tili kuchokera kwa membala amene sanatulukeko mu DPP kuti akuziona bwanji zimenezi, fa zimenezi zikhoza kuwongolera tsogolo la chipani chanu. Amwene, nthawi zina zache utsogoleri timachita kubadwa nawo. Ineyo sindili against ndi china chiyonse chomwe chikuchitika ku DPP. Kazoti APM ayime, kasakuyima, kasi chani, koma ineyo ngati mmodzi wa DPP, tikutaya nthawi ndi zinthu zomwe sizikuthandiza Amalawi, because today zikuoneka kuti ifeyo ngati wosusa boma sitikutengapo mbali yoisusa bomalo, sitikutengapo mbali ndikuisusa cha, chifukwa nyumba mwathumo muli zigogodo. Mmalo moti tizasusawa zomwe akulakwisa, tikulephera, tikulimbana tokatoka, kumayipisana mbiri, kumanyozana tokatoka. Anthu a DPP, pa anthu onsewa omwe akuchiridwa ni magazi achani? A DPP. Kodi lero munthu wina wache omwe tikunyoza kapa kumuyipisa kapa kumuonongera mbiri, atangoti ku convention munthu amene uja wadusa, kuzakhala chani ku DPP? Kapena ine lero ndiyime pano ndanyoze a president a APM, mbawa adi anthu ndikuwakonda APM aja, ndikukhaladi president, ine ndawanyoza? Mwatatu. Ndikukufunsani pamene pomwe ndikuti ndine malemu munthu basi, mwalimveseseni? Koma njira yabwino yomwe ine yomwe ndinganene yonena kuti bwana APM ndi mtsogoleri wa DPP, ana onsewa, mapokoso onsewa akuchitika ndiwo okhaja omwe angapangisa kuti athe. Mwina kuwayitanisa nawo ndikuwakhazika pansi, even kaza kukhoti, kaza chani, pena tikumachita manyazi. Ndi chifukwa chake mwina anthu ena achakudabwa pano, ndi chifukwa chake anthu amati mwina Jomo wajoina MCP kapena Jomo wapanga chani. Chifukwa chani? Ndinasankha kukhala chete chifukwa zomwe zikuchitika zikumati wawo tikuvulala, akuvulala atuse akuluakuluwo. That's why amuluzi kwachonde kuja analankhula kuti chipanichi kumusi kuchili chani? Chili bwino, koma kuntundaku sichili chani? Sichili bwino. Anali mawu amene ajawo. Inu munagwirizana nawo? Ehe. Sono panoponso awa ukuku zawo akuoneka, enawa mwezi ukatha amalandira, pomwe kuli munthu wina wache kumuzi DPP amangoyikonda kuchokera pansi pachani? Pa mtima wake, amasangalala kuona kuchipani kuja zonse zikuyenda bwino, anthu aja kupangira misonkhano imodzi, chifukwa kukachitika msonkhano ena aja akapita ku msonkhano amapindulako. Lero lino chipani sichikupangisa misonkhano, palibe china chomwe chikuchitika, tikungokhalira mapokoso. Ena akapangisa msonkhano uku, ena ukapangisa uku, ena ukapanga uku. Komanso chinthu china chomwe nimadana nacho Job, pakanzadana nacho pakakalekale, ndichonena kuti dziko la Malawi lino timapusisidwa kwambiri. Timauzidwa kuti the youth are the leaders of what? Of tomorrow. Kodi tomorrow azafika liti? Amese ndi tomorrow nde. A Job, tomorrow tusakufika atu. Tomorrow. Tomorrow sakufika. Iya, idekani, nthawi yanu kodi izafika liti? This is the time. Ndeti mukutanthauza kuti akutsogolera panopo ndi akuluakulu? Ine ndikulankhula kuti ine I hate, kaya ndikundale kaya ndikumpingo, umangotiuza kuti we the youth, we are the leaders of tomorrow. It's high time anthu ayambe kutipasa mwayi kuti tiziyendetsa panopo. Achinyamata panopo atipasiretu mwayi kuti achinyamata nawonso atengepo chani? Mbali. We want to change the mentality sinthe, kunena kuti achinyamata musamangoti they are leaders of tomorrow, iyayi. Today tiphunzitseni tiyambe kugwira ntchito lero. Kodi amene ayankhula apa ndi she kapena? Iya, uyakulankhula pa ndi Mtopo awani. Imapanga ta Isaac iti. Iya. Mtopo wani? Eh, ndio. Mtopo wani ndi wanzeru kwambiri. Eh, Mtopo wani ndio makulankhula tsopano, chifukwa Mtopo wani walowa kundale ni controversial, chifukwa Mtopo wani ndi wa controversial. Ntopwa 1 ndi wa controversial. Ntopwa 1 sawo papolankhula chani? Chilungamo. Kuswa. Straight forward. Chilungamo chitani? Chiyende ngati madzi achimwene. Nyimbo number 4 program ya Cruise 5 kucheza ni Ntopwa 1. Atu Ntopwa 2 sanapezeke. Padakali vacancy mwina ena akukulingalira kuti asanduke Ntopwa 2. Mukufuna. Koma asadza kudziwitseni akhoza kungoyamba basi. Alibe ntchito ya akhoza kungosankha. Kuti ndikha Ntopwa 2. Nyimbo number 4 ikhala nyimbo yanji. Kumwetulira. Ishmael Katawala. Muli uthenga amene momo. Uthenga wache nonena kuti kumwetulira ndi madalitso. So apapa nderu mwathatu basi la Jomo chifukwa kuchipani mmene mukuneneramo zinthu sizikuoneka tsogolo lake. Mgodi anakulanda ni Ntopwa idakalipo football club. Ya ilipo Ntopwa ilipo. Koma madanda loti funding ikuvuta. Of course funding ikuvuta komabe mwachisomo cha Chauta. Pang'ono ndi pang'ono. Kwambiri ndikuona ngati anthu akumalawi kuno mtengepo mwayi. Muntenge Jomo musampatikize ndi zinthu zina. Mungotenga zabwino zomwe Jomo amapanga. Kodi Jomoyo amapanga chani? Tikabwera ku Ntopwa ndikulankhula za Ntopwa apa pasopano. Mukulankhula naye ndi Jomo. Ntopwa Football Club ndi club yayikulu Malawi muno kuposa club ina iliyonse. Anthu sadziwa. Mukamalankhula za mpira mukangomva zina la Ntopwa muziwa kuti Ntopwa ndi yayikulu kuposa club ina iliyonse kuyambira Bullets, Wanderers onse aja ndi ang'onoang'ono pamayendetsedwe ya mpira. Nafuna kumvetsa kuti yakula bwanji kuposa matimu amene mukuwatchula. Okay, kukula sikutengera zaka. Tikutsekera chinthu chokuti nchachikulu bwanji. Okay. Ntopwa ndi club yokhayo Malawi muno yomwe ili ndi matimu onse omwe amanikira kukhalapo kumpira. Ngati ili ndi timu ya atsikana, ili ndi timu ya anyamata, ili ndi timu ya anyamata under 20, ili ndi timu ya under 17, ili ndi timu ya under 14, ili ndi timu ya under 12. Kwa atsikanaso chimodzi komwe matimu onse omwe ndakuwuzani apa alibe chinthu ngati chimene chocho. Tsopano timalize kucheza kwathu. Mukupanga chani panopo? Mumanena kuti mapanganso ma business, amapanga sinuzoti moyo wanu kuti mupezeke kuti kabuleti kaja mwapakako kamajalini pang'ono. Ndalama mukuyipeza kuchokera kuti? Choncho pena timathamanga tima business. Paja nambogulisa timapanga malambe juice. Ndi mayi kunyumbako. Komanso timagula ndi kugulisa zinthu. Mwina tapeza galimoto kugula. Ndikugulisa kuti mwina tizipanga survive ndi udindo omwe ndili nawo. Chabwino. Mwati mayi koma nakasema ndinu Msilamu ndoti mwina pali muli ndakaza ngati? Ayi mmodzi. Koma muli ndi mapulani oti Kodi anakuwuza kuti Msilamu ina aliyonse basi akwatire akazi 4. Nanga si she? Yeah. Mwati she ndani paja? Isahaka. Udindo ndi waukulu kwambiri she akuyenera kuti akhale ndi anthu ambiri omuthangatira. Ana muli nawo angati? Si choncho ana? Ndinawo 7. Mukumanga masamu tu. Iya. Si masamu iya. Mukumanga masamu, mukuwerengesera kuti. Ayi. Sinawerengesere. Chabwino. Timalize kucheza kwathu ndi Jomo, Isaac Jomo Osman. Koma poyamba ndafuna kuti mutiuze dzina lanu lonse. Apano musabisenso ngati mimi munandibisira poyamba paja. Ndakubisa njani? La Isahaka anu mwanena ali kumapeto, la share. Okay, Isaac. Yeah. Isaac. Yeah. Kuchisilamu ndi Isahaka. Okay. Muchichewa Isaac. Okay. Ndi dzina limodzi. Chabwino. Ndiye dzina lanu lonse timati chiyani? Ndi Isaac Osman Imran. Chabwino. Muli ndi matatu ena aliwonse? Ine? Ayi. Ana muli nawo? Ndi nawo. Futi munawombako? Ayi, sindidziwazo. Munalirako kulira wina wake? Kulira munthu ena aliyense amalira. Munagwako mchikondi? Ndiye umunthu. Nkhuku munaphako? Sinabe naphako iya. Mbuzi munaphako? Ayi. Ndewu munachitako? Ndewu, ukudziwa kale mwana wa mstreet. Operation munachitako? Ayi. Munagonekedwako mchipatala? Magazi munaperekako? Blood group yanu maidziwa? Katemera wa COVID munabayitsako? Nabayisa. Chamba munasutako? Chamba. Ayi. Ajo wajira kusika jadi mugaza kuti mwana wa mstreet sindimwamowa, sindisuda fodya inaliyetsi, chifukwa anthu ena chamaona ngati Jomo nchidako. Ayi. Funso inalira kuti chamba munasutako? Ayi. Chamba mukhoza kusuta? Ayi. Mowa munamwako? Eh. Mowa mumamwa? Ayi. Munaswako mtima wa munthu wina? Mwina zikozotheka koma sinadziwa. Timirepo kupepo kuchezana, ndaona kuti apa kubanika kwambiri. Kubanika chake, kubanika. Mumakonda kuyimba, ndakuona ndimakonda kuyimba tinyimbo. Mmakha kuti mmadziwa munayimbako kapena munayimbako kajambula nyimbo mu studio? Okay, nthawi zina zake nyimbo zimauchosa munthu nkhawa. Ineyo ndimakonda kuti mwina sindikonda kumakhala malo ape. Ndimafunabe pomwe ndakhalapo tinyimbo tizimveka chipasipasi. Ehe, ndizikhala ndikakhala kuti ndikufuna ndiganize kwambiri, ndimaganiza pa phokoso. Oh, pali phokoso paja ndipomwe ndimaganiza kwambiri. Osati pa phepa. Ayi, sindikhala, simuzandipeza malo amenewo. Koma pa dziko tizina zikuchitika. Ehe, ndiye lero mutu makhala kuwira. Sindimamamowa, koma ndimakapezeka mwina ndapita ku mabala kuti kufuna kuphokosolo. Kumene kucha kuphokoso ndingamaona anthu akupanga zina ndi zina. Ndipomwe mutu mwanga mabwera vision omwe ndikufuna ndipange. Tikufuna tichite nyimbo yomaliza, nyimbo imene muyimba nawo. Fana nakuona ndimukuyimba, ndesi munganamiza kuti simmayidziwa ya. Ah, wina si.